Wefɔ tintan mɛ, mí mɔ ɖɔ Jakɔbu nɔ ayigba asi otɔ etɔn tɔn ji, ayigba Kenani tɔn. Bɔ ye lɛ sɔ hwɛndo Jakɔbu tɔn hwenu na Josɛfu nyi xwe 17 mɛxo. Josɛfu nyi xwe 17 mɛxo. Bɔ xwlekpɔn lɔ na do wa. Na mí ko ɖɔ gbɔn avɔsinsan he Ablaham san tɔn dali, ɖɔ hwenu he e san avɔ lɔ, na yɛwhenɔ ɖokpo akan wɛ ɖo acɛ bo sɔgan basi avɔsan na alɔ levo ma sɔgan jɛ go wutu. Wɔ ɖokpo akan wɛ hu nyinsu ɖaxo ɖokpo. Wɔ sɔ akan wɛ hu kanlin ɖe jɔ ɖɔ nɛ lɛ kpo kpatakpata. Mɛ hwenu e wa jɛ ohɛ lɛ ji bo na do ja e bo na ze mima ɖe tɔn ɖe ji, nusikɔ wa. Nusikɔ ma ka sɔgan wa na gbɛtɔ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Nusikɔ wa nɛ. Hwenu nusikɔ wa nɛ bɔ amlɔ jlo na ze, Lɛgba bo jlo na yi avɔ lɔ. Jiwheyɛwhe jlo bɔ e fɔn bo nyɛ sɛ, e ma ɖike ohɛ nusa tɔn lɛ jɛ do avɔ lɔ ji gba. Wɛ e do ɖɔ hlɛn ɖɔ e hɛn avɔsinsan lɔ gble. Ye yi shigba e ma yin ɖe jɛ ni yi ɖo. Amɔ ni nyɛ ɖɔ mɔ, okwɛ tɔn na wa wa shi to ayigba he ma nyi ayigba etɔn ji, ayigba ɖevo ji, na oxwe susu. Ɛhɛn. E ka na wa ji vi ɖe dandan. Ovi lɔ wɛ na yi mɔ ayigba lɔ hwɛ, cobɔ okun lɔ lɛ na wa yi ayigba lɔ ji. Un ɖi ɖɔ ovo lɔ he Jiwheyɛwhe ɖe, e jɛ do Josɛfu ji. Wɛ zɔn bɔ hwenu e tindo xwe 17, ojlɛ xwlekpɔn tɔn e wa xuxu hɔn nɛ. Hébreux 11, verset 9. Mí na kpɔn nu e Jiwheyɛwhe ɖɔ to flɛn. Gbɔn yise dali, e wa wa shi to ayigba okpagbe tɔn lɔ ji. Ablaham wa wa shi to ayigba kpagbe tɔn ji, ayigba he e ma yɔnɛn kpɔn gbeɖe. Ɖi ojonɔ to oto mɛ. Ɖi ojonɔ to ayigba lɔ ji, hwenu e nɔ nɔ finɛ. Bo nɔ nɔ goxɔ mɛ kpo Izaki kpo. E nɔ nɔ goxɔ mɛ, ye vlɔn avɔ bo zi okpo do ze do aga bɔ e nɔ nɔ glɔ etɔn ɖi oxɔ. Bɔ to avivɔ mɛ, to nusikɔ mɛ, na Jiwheyɛwhe ylɔ ɛ do finɛ wutu. Na do sɔgan kpla okun ɖe, okun enɛ wɛ na wlawo na wiwa Jesu Klisti Oklunɔ mítɔn tɔn, he na wa hwlɛn ayihɔn lɛ kpo gan. Bɔ to fi din, emi gɔ biɔ owefɔ lɔ 4tɔ mɛ, le verset 4. Nɔvisunnu etɔn lɛ sɔ mɔ ɖɔ otɔ yetɔn yiwanna ewɔ hu nɔvisunnu etɔn lɛ kpo, ye gbɛwan nɛ, bo ma sɔ sɔgan yi jijɔho do. Hia ɖe to Josɛfu go, e zɔn bɔ baba etɔn yiwan nɛ, bo dɔn ɛ do go, nɛ mɔ ɖɔ mɔ, wo wɛ ja na wa ɖe okpa lɔ, oxo e Jiwheyɛwhe ɖɔ lɔ. E mɔ hia lɔ to e go na numɔtɔ wɛ. E mɔ hia lɔ to e go, wɛ zɔn e gɔkɔ nɛ, e ma jlo ni wan ɖi ɖe mɛ kpo lɛ te. E ma jlo ni biɔ ogbɛ wluwlu mɛ. E ma jlo ni biɔ ayɔgbɛ mɛ. E na jo xwlɛ tɔn na nyɔnu. Shigba e jlo ɛ bo nɔ wlebo nɛ na alɛnu lɔ. Oxo Jiwheyɛwhe tɔn do sɔgan xwete to ewɔ mɛ. E ma jlo ni wlu nu wa. Ɖiɖe vi lɔ nɔ kɔ ɛ fin to xwegbe mlɔ yi sɛ ɖo do nuglɔ ɖo. E ma ɖike wɔ basi enɛ lɛ. E to nufinfin lɛ can sɔn si. Nufinfin ɖe sɔgan hɛn nylan do kpɛ, bɔ azan na do dɛn lɛ. E to nu lɔ lɛ can sɔn si na xwe 17. To fi din mí mɔ to afɔ 4 lɔ mɛ. Ɖe hia lɔ din, mí na biɔ owe ɖe lɛ, owe Genesis tɔn, ota etɔn 44, afɔ etɔn 22. Ala sinsɛnnɔ ɖe wɛ Josɛfu. Ala sinsɛnnɔ ɖe to tɔsisa ɖe dali. Ala etɔn lɛ dlɛn alɔ xɛ ado ji. Gasɛtɔ lɛ ko hɛn xomɛgble nɛ baɖabaɖa, bo sɛ ga do e, bo do xomɛkɛn. Shigba oga etɔn nɔte to xuxlɔn mɛ. Ye sɔ hɛn awa alɔ etɔn tɔn lɛ nyi sinsinyɛn gbɔn alɔ omɛ gangan Jakɔbu tɔn tɔn lɛ dali, gbɔn onyi lɛngbɔxɔtɔ lɔ tɔn dali, zannu Izlayɛli tɔn. Ye ɖɔ gbɔn Jixweyɛhwe otɔ towe tɔn dali, ewɔ ni gɔ alɔ na we, kpoɖɔ gbɔn Ganwunukpo dali, ewɔ ni do na we. E to ɖɔɖayi ɖɔ do vi lɔ sin ta hwenu ɖe ojlɛ godo tɔn wa, e to xo ɖɔ do Josɛfu go. E sɛ ga do e, lalo wɛ. E hɛn nu cikɔ nɛ, lalo wɛ. Ojlɛ xwlekpɔn tɔn, e do vɔ na, nɛ tɛ wutu Oklunɔ tin to e de. Ye jlo na yi wɔ do wa nuɖe to ayigba ji, nuɖe ma gan sɛtɛn nɛ. Ye na xo ɖɛ do e kaka, mɛ xo ɖɛ do e lɛ na ɖɛ lɔ kaka bo na ku, bo na wa kpo to te. Mɛ sa nusu do e lɛ na nɔ vu bo na kpo nyoho, bɔ wɔ na gbɛ to aflan mɛ to te. Ye hɛn nukunbia wa, angɛlɛ nɔ nuglɔ mlɔ do e lɛ zɔn ya jɛ. Avi wa, avi ma nɔ ma wa e wa, ye do e lɛ zun nukiko to nukun xwe ɖokpo mɛ. To owe Psaume lɛ tɔn mɛ. Psaume 31, verset 5, verset 6. To owe Psaume lɛ tɔn mɛ. Na nukun xwixwe ɖokpo wɛ aɖi etɔn dɛn. Nukun ɖagbe etɔn mɛ wɛ ogbɛ te. Avi sɔgan wa xwegbe nado nɔ xɛ mɛ to te nu. Shigba hangbe lele ayajijɛ tɔn ja to afɔnnu. Ɖagbe ɖagbe bɔ mi ɖo na yɔnɛn nɛ wɔ wɛ zɔn bɔ Josɛfu, ovi aflanmɛ lɔ, ovi kpagbe tɔn lɔ, baba etɔn e yiwanna ɛ. Bo to ayi lo do xiɛ. Amɔ e ma enɛ wɛ zɔn bɔ ojlɛ dlakpɔn tɔn lɔ ma do wa gba. Ye ɖo na dlɛ kpɔn bo na kpɔn gbɛtɔ alɔkpa ɖe e nyi. Bɔ mi na zɔn mɔ bo na biɔ wefɔ 5tɔ kpo 6tɔ yi 7tɔ mɛ. Le verset 5, 6, 7. Josɛfu sɔ ku dlɔ ɖe, bo ɖɔ ɛ hlan nɔvisunnu etɔn lɛ. Ye sɔ vɔ wangbɛ nɛ d'eji. E sɔ ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ, nyɛ vɛ mi, mi se odlɔ he nyɛ ku na ɖoayi e go. Miwlɛ to zinkan bla to danji shɛnshɛn. Bo kpɔn, zinkan ce fɔn, bo nɔte titengbe ge. E kpe, enɛ ɔ ma ka nyi Josɛfu tɔn nɛ, e ma nyi dlɔ wɛ e ku. Nɛ ka na ɖɔ dlɔ bɔ mi na fɔn han do eji lo? Odlɔ wɛ e ku ma, mɛ tɔn wɛ dlɔ, Jiwheyɛwhe tɔn wɛ dlɔ ma. Jiwheyɛwhe do nu xiɛ, na Jiwheyɛwhe tindo dlɔ. Bɔ mi o xia to owe lɛ mɛ fi bɔ mi ko yɔnɛn. Jiwheyɛwhe ka wa to dlɔ mɛ bo wa do xia ovi lɔ, nu e ja nyi gbe, mi lɛ mi ka sɔ fɔn gu to eji. Enɛ wutu, ogu ɖe mi fɔn lɔ ma na ɖu ale na mi. Ogu he e fɔn lɔ, e ma na ɖu ale na, e na ɖu winyan din ma, ni mi ko to nukɔn yi to owe lɔ mɛ. Mɔ wɛ mɛ e kpo godo lɛ ga, ɖe nɔ fɔn do mɛ ɖiɖe lɛ ji bo nɔ ɖɔ ɖɔ mɔ, ye ma yi aga hugan mɔ, emi lɛ wɛ, gɔ nɛ mi, mɛ ɖevo lɛ ma tin, ye na kpo yɔn wluwlu. Bɔ mɛ lɔ ɖe to aliglɔn ba yi na lɔ, fi e jɛ ye na jɛ fi lɔ nya wɛ. Mi ɖo nukun te mi na mɔ. Odlɔ lɔ mɛ tɔn wɛ? Mɛ e fɔn do mɛ e ku dlɔ ji, mɛ ji e fɔn do, e fɔn do Jiwheyɛwhe ji, mɛ mɔ nu lo, nu mɔ lɛ tɔn wɛ ya? E ma Jiwheyɛwhe do nu xia bɔ mi ɖɔ mɛ nɔ mɛ mɔ nu lɔ, gbɛtɔ nɔ ɖɔ mɔ ayigba ji wɛ. Ye na yi axɔɖu lɔ tɔn sɛ sɔn esi ma. Bo na gɔ do alɔ Lɛgba tɔn mɛ ma. Alindɔn etɔn na jiya gbawu. Ye na jlo e hlan Satani to ojlɛ godo tɔn mɛ, enɛ wutu e se gbe Jiwheyɛwhe tɔn bo fɔn do e ɖɔ mɔ, mɛ nɔ mɔ nu mɔ lɔ. A nɔ ɖɔ mɔ, eyin ɖɔ e nyi angɛli ɖe ma nɔ sɛ kaka lɛ wɛ kpowun, e na tunwun nu. Bɔ e na jɛ ayi tayi ɖi Herode. Herode ɖe nɔ gbɛ bo jiwe hwɛ kpodo ku, ye na sɔ alɔ aglan na we. A jiwe bo na ku do ji. E ma nyi ɖɔ e nɔ ku bo nɔ jiwe nɛ. Jiwheyɛwhe tindo huhlɔn. Ma mɔ nu e do te hɛ axɔlu Ejipti tɔn. E do xia ɖɔ mɔ, ni e ɖɔ le wɛ ogbe Oklunɔ tɔn to ɖiɖɔ. A tɛ nyi nukɔntɔ, a xwɛ bo na se gbe lɔ, a gɔ biɔ ɖo mɛ. A hɛn a gan jɛ glɔ bo na se gbe lɔ. Enɛ wutu ogbe Jiwheyɛwhe tɔn wɛ to xo ɖɔ. Mi ka nɔ se gbe lɔ lɛ bo nɔ do vɔ na. Mɛ e ku dlɔ, dlɔ ma nyi etɔn. Ɖɔ mɛ ɖe wɛ do dlɔ xiɛ. Hwenu e ɖɔ mɔ mɛ ɖe wɛ do dlɔ xiɛ, e ɖo na na gigo mɛ lɔ, e ma ɖɔ e na fɔn han do mɛ lɔ ji nɛ. Mɛ mɔ nu mɔ ma to eɖe si bo do mɔ nu mɔ nɛ, etɛ to a fɔn do eji? Mɛ tɔ ɖɔ ɖ'ayi ɖɔ ye lɔ ba yi ka bɔ xu lɔ jɛ ɖiɖe kpo ji, bo jɛ nuglɔ biɔ ji. Ya bia adan bo nɔ na découragement, bo nɔ décourager mɛ ɖe to azɔn Jiwheyɛwhe tɔn wa lɛ. Bɔ mɛ e ma sinyɛn lɛ nɔ hɔn bo nɔ jo azɔn lɔ do, e nɔ do bu na mɛ to azɔn lɔ kɔn. Mɛnu wɛ ɖo ani ɖɔ yɛwhexo e, bɔ e nɔ fɔn do mɛ ji? Ni e ka to te, a mɔ ɖɔ mɛ lɔ lɛ kpo nɔ yɔ, mɛ nɔ wa mɔ lɔ lɛ mɔ nɔ mɔ nukun ɖagbe. Hwɛndo etɔn ma sɔ nɔ nɔ alɔ lɛ ji. Ye fɔn do Josɛfu ji na dlɔ ɖe ku, bo sɔ gbɛ wan nɛ. Ɖe na nyi nuyɔnɛn do din do na mɔ na ɖɔ mɔ fi e dlɔ e ka na kplan mi yi, etɛ wɛ kpodo dlɔ lɔ tɔn. Odlɔ nɛ ka na wa jla oxwe lɔ ɖo. Ye wo mɛ 11 lɛ kpo kpatakpata wɛ na wa mɔ nukun ɖagbe to dlɔ lɔ mɛ. Ṣùgbọ́n ye ma yɔnɛn, ye fɔn do yi. E sɔ lɛ vɔ dlɔ ɖevo ku, le verset 9. E sɔ ku dlɔ ɖevo do gɔ, bo sɔ ɖɔ ɛ hlan nɔvisunnu etɔn lɛ bo ɖɔ mɔ, ɖoayi e go, ohwe kpo osun kpo, kpo sunwlɛvu 11 kpo to yeɖe dɛ hlan mi. E sɔ ɖɔ ɛ hlan otɔ etɔn, kpo ɖɔ hlan nɔvisunnu etɔn lɛ. Otɔ etɔn sɔ wɔ xɛ ɛ, bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ, etɛ wɛ odlɔ he hiɛ ku he? Be nyɛ kpo nɔ towe kpo, kpo nɔvisunnu towe lɛ kpo nugbo nugbo na wa nado ɖɛ miɖe hlan ayigba hlan we? Onu etɔn sɔ vɛwun na nɔvisunnu etɔn lɛ, shigba otɔ etɔn sɔ oxo lɔ wla do ayiha etɔn mɛ. E wa mɔ ɖɔ ohwe kpo sun kpo, e didɛ hlan ɛ, kpo sunwlɛvu 11 kpo. E do xia ɖɔ mɔ, ye ji axɔlu to xwe Jakɔbu tɔn gbe. Ye ji ogan ɖe to xwe Izlaɛli tɔn gbe, bɔ e ɖo na wle bo nɛ. Bɔ baba ɖo na dɛ, iya ɖo na dɛ. Ni e ji axɔlu to xwe gbe, ma nyɔ nu e nɔ jɔ. Bɔ e nyi axɔlu. Bɔ e ze sin azinkpo ji. Ni vo ni ma. E ɖu gan na mɛ lɛ kpo mɔ ka bo kpacɛ na mɛ e ji lɔsu. Jakɔbu ka wa dɛ ma. Hwenɛ Jakɔbu wa jɛ Ejipti, bo mɔ Josɛfu. Le nɔ yi gbɔn nɛ. E ji wɔ sɔ e ji ma. E nɛ bɔ e ji yɛ mɛ. Ye nɛ bɔ e ji axɔlu. Ohwe kpo osun kpo to didɛ, ati sunwlɛvu 11. Ye sɔ vɔ wangbɛ nɛ do gɔ, ɖe ye na din do na. Ɛn gbigbɔ to azɔn wa to mɛ lɛ ji, ye ni nɔ din do na mɛ lɔ, bo nɔ kan tɛnmɛ nɛ. A gbɛ do godo. Mɛ ɖe jɔ ɖe nɔ gbɛ do godo. Ale we glɔ lo. Ye bo nɔ gbɛ do godo. A ɖu winyan din ma. A ɖu winyan. Ye na nɔ godo bo na kɔcɔ, bo na sɔ te axɔɖu lɔ tɔn we. Na a mɔ mɛ e jɔ e sa amisisa na sɔn adɔ mɛ. E mɛ ya mi ɖe nɔ ya ayigba ji yɛ ya wɔ. Ye do ami ta na wɔ to adɔ mɛ. Hwenu ɖe ma tlɛ wo nyi gbɛtɔ. Bɔ gbɛtɔ tɔn wa mli do kpɔ kpodo ami lɔ kpo. Bɔ e ji do mɔ do ji ami. Visunnu ami tɔn. Wɔ zɔn bɔ Jesu hwenu e to xo ɖɔ, e ɖɔ na Sadusi lɛ ɖɔ mɔ, e ɖɔ mɛ jɔ e klan do we bo do hlan ayigba ji lɔ mi ɖɔ ɖɔ e zan nu ya. E ɖɔ ye ni kan biɔ ye wɛ. E to ze nyla do do kɔ na ye. Nɛ vo yɛ. Mɛ ɖokpo wɛ nɔ tɛn tɔn mɛ. Awu ma tin nɛ. E jɔ yi wɔna mɛ le bo gɔ mɛ lɔ. E tɛ ɖu yɛ de mɛ. To mɛ. Wɛ zɔn ɖɔ flɛ ɖɔ mɔ. Be ma jɛ ɖɔ nyɛ ni nu e yin ce do wa nu he jlo mi. To wema Matthieu tɔn mɛ. E ma ɖɔ mɔ ɛ. Le verset 14 du chapitre 20. E ɖɔ mɔ ma. Na ye ylɔ mɛ lɛ afɔnnu, bo ylɔ mɛ lɛ hwemɛ, ylɔ mɛ lɛ hwejayi. Abɔ gan kwɛ ɖokpo ji ye ka xwle axi lɔ do. Hwenu e wa azɔn vɔ bɔ e ja na su axɔ. Bɔn, ye na bɔ kɛ ɖokpo ɖokpo mɛ, mɛ lɛ kpo ye hɛn sɔn mɛ godo tɔn ji wa nukɔn. Bɔn, mɛ tintan lɛ wa sɛkpɔ ɛ ɖɔ na lɔ ka yi gbɔn mɔ gbɔn. E ɖɔ e mɛ ya bɔ gan kwɛ ɖokpo ji wɛ nyɛ ɖɔ xɛ mi do. Ye ɖɔ dagbe dagbe. E ɖɔ ɛhɛn, bɔ etɛ wɛ mi to yi ɖɔ? Ojlo ce wɛ na do yi onu he yin ce do wa nu he jlo mi ma. Ojlo ce wɛ na godotɔ ɖi nukɔntɔ ma. Nukun mitɔn nyla na nyɛ yin mɛ dagbe wutu wɛ ya? Yi onu he yin towe bo tɔn yi. Yi onu he yin towe bo tɔn yi. Ojlo ce wɛ na do na godotɔ he ɖile nyɛ na hiɛ ɖo. Ɛhɛn. Be ma jɛ na nyɛ ni yi onu he yin ce do wa nu he jlo mi? Ɛhɛn. Nukun towe nyla na nyɛ yin mɛ dagbe wutu. Mɔ wɛ ye mɛ he yin godotɔ lɛ na lɛzun nukɔntɔ. Eyin ɖɔ godotɔ lɔ nyɔ ba ye na yi nukɔn. E ma nyɔ ba ye na godo etɔn tɛgbɛ bo na vo flɛn. E wɔ ba. Fi ya mɔ yi nukɔn. E nukɔntɔ lɔ sɔ nyɔ ba ye na nukɔn etɔn tɛgbɛ. Amɔ e ma nyɔ ba ye, e na zɛ godo go. Dagbe dagbe. Godotɔ, hɔnjinɔtɔ ye ma. Mɛ godo kpete hɔnjinɔtɔ. Ni a zɛ flɛn go, a trɔn xwe lɔ gbe blebu ye ma. Bɔ na mɔ ɖe to ayigba shan wɛ tɔ sin glɔ. E ma ɖo ɖɛ wɛ. Avi avi ka ba glan na flɛ kɔn gbe. Mɛ lɔ yɔn avi levi. Mɛ su na wa sɔn hwezɛhwe wɔ xo aja te age wa ji bo na jagla xɛ Abraham, Isaac ati Jacob to axɔɖu lɔ tɔn mɛ. Shigba visunnu axɔɖu lɔ tɔn lɛ wɛ na nya do gbonu to zinvlu to gbonu mɛ. Flɛn wɛ avi kpo aɖukun kpo na tin te. A ɖu aɖukun kaba aɖu lɔ na gba do nu mɛ lɛ bo han ya bo kata bo flɛ kɔn gbe. Mɛ lɛ wa na kpɔn te. Mɛ lɛ vo lɛ wa ɖɔ mɔ Oklunɔ. Mi mɔ nu, mi ɖɔ ɖɔ ɖ'ayi, mi fɔ shɔ, e ɖɔ fie mi lɛ mi sɔ tɔn sɔn, nyɛ ma nyɔ mi gbeɖe. Nuyimɔ lɔ ɖe mɔ a te lɔ, a nɔ tɔn ayizun kɔ ya, kabi a nɔ jlɛ ɖevo to nuglɔ do gɔ, kabi a nɔ dindan gbɔn amanuwatɔ lɛ we. A ɖe flu ya, a ɖe flu, lɔ lɛ kpo lɛzun ovɔ be, azɔn lɔ lɛ kpo fiɔ ma, na dlɛn alɔ towe hlan yɛwhe ɖevo wutu. Mi nɔ nɔ amasin mɔ, ni ama ɖe jɛ ɖe ji bɔ yin gbego sin ama, bɔ e nyɔ ɛ, bɔ e nɔ gbɔ ta ɖo, bɔ e nɔ do nukun, mi nɔ ba enɛ lɛ kpo. Amɔ ɖe ji e sa gbe do lɔ, bo hu koklo do kɔn, bo do zɛn na we, kpo koklo fun kpo. Ma do hlan flɛn, a ɖe ahɛ jɔ to din. Bɔ na lɛzun nu tata to te. Enɛ wutu wɛ mi ni gɔ biɔ miɖe mɛ susu tlala. E jɔ gɔ mɛ ɖe. Mi nɔ gɔ alɔ nɛ. Mɛ ji gbigbɔ nɔ wa azɔn te lɛ din, nyɛ mɛ fi mɛ lɛ nyɛ nɔ yin wɔn na. Bɔ gbigbɔ nɔ wa azɔn mɛ lɔ ji, xɔntɔn ce ni yɛ. Amɔ mɛ ji gbigbɔ to fo te, amɔ mi to wɔ de. Ye ɖo na yin wɔn na gbɛtɔ mɔnkɔtɔn lɛ ma na dɔn ye do go, bɔ na ze xwe jɔ tɔn do nukɔn na ye. Na gbigbɔ ni do fɔn to ye mɛ. Jesu ni mɔ tɛn ɖu axɔlu to ayigba ji. Ye wo mɛ lɔ ɖɔ ɖɔ mɔ ye ma ha bo mɔ nu, ye ma ha bo ɖɔ ɖɔ ɖ'ayi, ye ma ha bo ɖɔ yɔ hu gɛn mi, ye ma ha bo nyi le, ye ma jlo Jesu ni ɖu axɔlu wɛ ma. E xlɔ to nukɔn yi. Ɖɔ akɔta lɛ na wa, kosi lɛ na wa hinhɔn lɔ kɔn. Mi ka ta vun xɛ hinhɔn lɔ ɖɔ hinhɔn lɔ ni shi, ni shi, ni shi, ni shi, ni shi. E hinhɔn lɔ shi, Jesu ɖu axɔlu ni. To gbɛtɔ nɛ mɔ lɛ shi mɛ ɖokpo wɛ kan jɛ nɔ ɖe bo do nɔ ba yi ta be. Bɔ ɖe kpo ɖe na bɔ du ego. On se complète. Wɛ ka to ya fɔ ɖe nɔ ɖe lɛ gba bɔ nɔ nu vɛn zan bɔ nɔ to atɛ zan bɔ nɔ sisro. Nu ya ba bɔ ma hɛn ale wa na we. An zan nu vɛn gaga bɔ. Nu ya gbɛ lɔ wɛ ja. Nu e gbɛ lɔ na Joseph lɔ. E jɔ ga e ma jɔ. Ya jɔ di mi na jɛ flɛn di ma. E jɔ gbidi gbidi. E ya jɔ jɛ ma. Ya gɔ ma jɔ. Yɛ tɔ ya zɔn bɔ ya gɔ ma jɔ. Yɛ fɔfun nɔ le kpɔn. Mi nɔ wle bo na mɛ ɖo nu yi na lɛ. Mɔ na jan yi ni si ayi. Ya ɖo ye tete, a nɔ te to axɔɖu lɔ tɔn mɛ. Lɛ yi lɛ do e. Bɔ ni mi tɔn sɔn flɛn. Mi na kpɔn owe Actes des Apôtres 7, verset 9. Otɔ ɖaxo lɛ kpo awuhwan kpo do Josɛfu go sɛ hlan Egipti. Kpo awuhwan kpo, otɔ ɖaxo lɛ, otɔ 11 lɛ, owe o. E mɛ 11. Otɔ 10 lɛ. Donc mi wo ɖɔ fi ɖɔ mɔ Israɛli ba yi hwɛndo wa, mi na gɔ ɛ jɛ, bɔ na na tunmɛ nɛ. Benjamin ma to ye mɛ nɛ. Donc, otɔ 10 lɔ lɛ. Blɛ sɔn Lewubɛni ji. Ɛhɛn. Ye lɛ wɛ hwan awu bo sa Josɛfu do Egipti. Shigba Jiwheyɛwhe tin kpo e kpo. Jɔ wa bla gbaja nɛ lo bo wa nɔ gblagbla etɔn mɛ. Bɔ nu e gbɛ ɖo e ma jɔ lɔ. Lɔ lɛ kpo lɛ kpo jɔ kpatakpata. Verset 15. Dawe ɖe sɔ mɔ ɛ ɖo ayi e go, e to dindan kpe to dan ji. Hwenu e na baba etɔn wa do e wlan ɖɔ e ni kpɔn nɔvi sunnu etɔn lɛ, mɛ ɖe kpe, e to dindan to dan ji. Dawe lɔ sɔ kanbiɔ ɛ ɖɔ mɔ. Dawe lɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ. Etɛ din wɛ hiɛ te? Mɛnu wɛ hiɛ to dindin? Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, nyɛ to nɔvi sunnu ce lɛ din. Nyɛ vɛ we ɖɔ fie ye to kanlinkpa yetɔn lɛ nyi te na mi. Mɛ ɖe kpe e ma nyɔ mɛ lɔ. Mɛ e ma nyɔ mɛ lɔ. E ma nyi gbɛtɔ. Amɔ ojlɛ lɔ sɔ. Bɔ e na do yi. Egipti. Ehe, e na yi gbɔn alɔ ɖevo mɛ. Dagbe dagbe e gan yi danji bɔ Media lɛ na mɔ na wle gbɔn. Nu mɔnkɔtɔn hɛn na jɔ. E ma yin ɖɔ ye lɛ na sɛ gba. E ɖi Judas Iscariot. E ma besoin sa Jesu nɛ. Eo, gbɛtɔ tata ye na sɛ wa. Ɖɔ Nicodème nɔ wa, docteur en théologie ɖe lɛ nɔ wa bo nɔ wa kpe ma. Ye na sɛ fɛ ma. E ma yin wɔ gba. Yin wɛ na ji atran. Ɖo wɔ ko se xo jɔ tɔn. Ye lɛ o nyɔ ma. Bo ɖɔ e ma jɛ ɖɔ ni kɔn hun ɖ'ayi. E mɛ ye lɛ na sa Joseph. Din ye mɔ Joseph. Dawe lɔ kpe. Alavanɔ lɔ kpe. Bo do fi e te lɛ ɖɔ ye to Dotani. Un do mɔ na ye yi Dotani. Bɔ e wle ali, le verset 18 à 20. Ye mɔ ɛ to aganuja, hwɛkpo na do sɛkpɔ ye de. Ye mɔ ɛ to aganuja, hwɛkpo na sɛkpɔ ye. Ye bla nu do e go. Ye bla nu do e go. Na do hu i. Na do hu i. Ye ɖɔ hlan ye nɔzo ɖɔ mɔ, ɖo ayi e go, odlɔnɔ lɔ ja. Enɛ wutu mi wa dinvie, bo gbɔ mi ni hu i. Nde ye ɖɔ ni ɛ. Ye na hu i, ye na hu gbɛtɔ. Kanlin sin ayiha ni ɛ. Ye na hu yɛ te mɔ, ye ma yin ɖɔ mɔ, ye na hu yɛ mɔ. Ma ɖɔ gbɛtɔ nyɛ na kan wɛ enɛ lɛ din. Ohun gbɛtɔ tɔn mlɔ kɔn gbe gbɔn alɔ mɛ na mɛ. Be a hɛn nevo wa ɖewe ji. Ye ɖɔ dlɔnɔ mitɔn wa, gbɔ mi ni hu i. Ye ɖɔ hu gbɛtɔ ɖe basi takpa jɛ ɖe jɔ tɔn mɛ, bo na sɔn ohun etɔn ɖ'ayi. Ṣùgbọ́n Lebenu, e hwlɛn e sɔn alɔ etɔn mɛ. Ye ma mɔ tan bo hu i. Le verset 21, 23, 24. Lebenu se, bo hwlɛn sɔn alɔ yetɔn mɛ. E se, mɛxo lɔ se, bo ɖɔ e ma gan yi gbɔn mɔ gba. Bo ɖɔ mɔ, mi ni ke mi yi gbigbɔ etɔn blo. Lebenu sɔ ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ, mi kɔn ohun etɔn ɖ'ayi blo. Ṣigba mi ze dlan odo he lɛ he tin to zungbo mɛ. Mɔ wɛ, ye wa ze dlan odo mɛ, ye ma hu i. Bɔ ye wa sinai na do ɖu nu to verset 25 mɛ. Bɔ lɔ na ɖu e to wa mɔ ɖɔ Midian lɛ wa jɛ yi, ahisinɔ ye lɛ. Ye nɔ xɔ sɔn fi, xɔ sɔn dɔn bo nɔ yi sa to fi ɖe kpekpe he jlo ye jɛ Egypte. Wɛ Juda wa ɖɔ na ye ɖɔ, etɛwutu ye ka na jo do do lɔ mɛ bɔ e na ku? Ye ni ɖe na mi ni sɛ hlan Midian lɛ zɔn mi. Ye sɔ sinai na do ɖu nu, ye sɔ ze nukun yetɔn daga bo kpɔn, bo ɖo ayi e go, ogbɛ ahisi Ismaɛli lɛ tɔn gɔ sɔn Gileadi, ye kpo kanklɔ sɔkpo awenɔ yetɔn lɛ kpo, ye hɛn nunyɔwan kpo nusisa kpo, kpo zuya kpo jɛ yi Egipti. Juda sɔ ɖɔ hlan nɔvisunnu etɔn lɛ ɖɔ mɔ, ale tɛ wɛ e na yin? Mɛ kpe, bɔ ye sɛ na Midian lɛ. Genèse 45, verset 28. Midian lɛ. Ye sa nɔvi yetɔn na Midian lɛ. Ye ze jo na Midian lɛ. Wɛ zɔn mi nɔ cɔ miɖe to hwɛndo lɛ mɛ. E kpɛ mi da yin tɔvi nɔvi. Tɔvi nɔvi lɛ na ba nu do nu mɛ, na ba ɖu, na ze kɔ na godo. Na cɔ ɖe. Mɛ mɔ nɔ jo nuɖuɖu do, ɖɔ yi lɔ mi bo fɔn, bo nɔ yi bo nɔ gɔ abo sɔ nɔ akan ɖu. Nevo ni ye lilɛ do wɛ. Izlaɛli sɔ ɖɔ mɔ, ɖaɖo, Josɛfu visunnu ce sɔgbɛ tin to ogbɛ. Ekpe, a jɛ jadin kpɛsɛ blɛ o. Wɛ zɔn mi ze enɛ de mɛ hwɛ. Awo fiɛ sa sin tan wɛ mi te ni kpo Josɛfu kpo. Mi mɔ nɔ ylɔ mɛ sɔn nuɖuɖu kɔn bɔ e nɔ fɔn yi hɔngboji bo nɔ gɔ bo sɔ nɔ aze lɔ bo nɔ ɖu, e kpɛn to xwegbe. Mi mɔ nɔ ɖu nu gbɔn mɔ. To nɔvi lɛ shɛnshɛn, to mɛɖaxo lɛ shɛnshɛn. Oku to flɛn. Wɛ zɔn bɔ agunsenatɔ sin vi lɛ do ji han. Nɔ. Xwegbe wɛ ku te, ku ma gbonu awɔ. Gbɛtɔ ɖo na cɔ eɖe to hwɛndo lɛ shɛnshɛn. Na nu e mi jiji ɖi vi lɔ lɛ kpokpo lɛ kpo ma yin gbɛtɔ. Ohla to ye mɛ ga. Ɖe na hɛn nugble lɛ to kpɔ. Ɖe na ya hu sa ɖu gu wɔ flɛn gbɛsɛ. Bɔ ya ɖɔ mɔ, wɛ ya ɖa nuɖuɖu na bɔ aya do ma te. Ya ɖa ne lɔ bɔ a ɖu kpɔn ma jɛ kpɛnkpɛn gbɔn godo yi. A kpɛnkpɛn gbɔn azɔ godo. Mɛ na ylɔ ya ma sɔ nga siɔ ba. E jlo na ɖu gu nɛ. E jlo na ni yawu yi. Wɛ zɔn bɔ mi ɖo na nyɔ zɔnlin do nɔ zin. A ya jɛ hwɛ do jɛ ji. A nɔ Oklunɔ wɛ na, Oklunɔ wɛ yi. Oklunɔ mɔ nɔ yi gbɔn mɔ. E na, d'accord, amɔ mɔ nɔ yi gbɔn ɖe mi ɖi ɖɔ gbɔn lɛ. Oklunɔ wɛ na, Oklunɔ wɛ yi, Oklunɔ wɛ na. Mi lɛ mɛ ze ɖe jo yi hu a ɖɔ Oklunɔ wɛ na, Oklunɔ wɛ yi. A ɖo na bi do do ɖe go. Le verset 29. Lubɛni wa, e ma flɛn yi do sɛ. E wa wa din to do lɔ mɛ, e ma mɔ ɛ. Verset 29. Lubɛni sɔ gɔ yi odo mɛ, bo ɖo ayi e go, Josɛfu ma tin to odo lɔ mɛ. E bɛ axwa, e ɖɔ nevo wa. E sɔ hɛn avɔ etɔn tlɛn. E vi avi bo jɛ dɛn. Hwenu ɖe mɔ ɖɔ mɔ e ma flɛn, ɖo e ma flɛn yi do sɛ hlan Egypte. Lubɛni ma to flɛn to hwelɔnu. E wa din e ma mɔ ɛ to flɛn. Proverbes 28, verset 13. Flɛn wɛ Lubɛni vi avi vivɛ vivɛ te ni ɛ. Bo jɛ tukla gli to flɛn. Osi Oklunɔ tɔn wɛ wangbɛna onylan. Ni a yin wanna Jixwe yɛwhe, a gbɛ wanna nylan, ma hɛn ne gble blo. Ma sɔ ɖɔ mi ta aliglɔn bayi na mɛ le, ɖɔ mi gan ba aliglɔn bayi na mɛ. Bɔ nu cikɔ na mɛ, mɛ ɖɔ mi lɛ wɛ. Ye na mɔ, ye na bɔ we to jlɛ kpɛɖe mɛ, ye na bɔ we ɖi avɔ to jlɛ kpɛɖe mɛ. Jérémie 31, verset 15. Ne vɔ li lɛ do bebe. Ye na sɔ axɔ mɛ ɖokpo ɖokpo kɛɖɛ azɔn etɔn. Ma ɖo yibo wa, jɛ mɔ ba yi yibo wa. A gan yin yɛwhegan. Mi kpɔn nu e to te hɛ Mose. Jiwheyɛwhe mitɔn ya. Xɔntɔn etɔn wɛ Mose mɔ. Mi wa kpɔn nu e basi hɛ Mose. Mose xo ɖɛ bɔ e gbɛ. Gbɛtɔ ɖaxo ɖaxo ɖe ɖe bɔ e gbɔn nukɔn nɛ lɛ, alɔ etɔn nɔ azogodo na ye, bɔ e do wɛn kɔxo na ɖe lɛ. Mɔ wɛ nɔ basi etɔn gbɔn ni yɛ. Wɛ zɔn bɔ jɔnmɔ nɔ xo nukun ta kpɔn. Nu ya do wɛ a gbɛn. Dagbe dagbe. Mɔ nɔ ba yi gbɔn ni wɛ. Zɔn mi. Le wɛ Oklunɔ ɖɔ, ye se ogbe ɖe to Lama mɛ, avigbe kpo avivivɛ kpo, Lahɛli to avivi na ovi etɔn lɛ, e gbɛ nado yin xomɛmimiɔnnɔ na ovi etɔn lɛ wutu, na ye ma sɔ tin. Na vi etɔn lɛ ma tin wutu. Emi nukɔn kpɛɖe. Ṣùgbọ́n jɔ ɖɔ ɖɔ mɔ, avi avi blo Rachel. Avi avi ba blo. Na ovi towe lɛ na gbɛ tɔn sɔn fi dindɛn wa. Zɔn mi kpe wɛ lɔ ko. Le wɛ Oklunɔ ɖɔ. Le wɛ jɔ to ɖiɖɔ. Jagɔ na ogbe towe. Ɖe ogbe towe sɛ sɔn avivivi mɛ. Sɔn avivivi mɛ. Ɛhɛn. Kpo nukun towe lɛ kpo sɔn oɖasin mɛ. Kpo nukun towe lɛ kpo sɔn oɖasin mɛ. Na ye na na ale azɔn towe. Ye na na ale azɔn towe. Wɛ Oklunɔ ɖɔ. Verset 33. Ewɔ nywɛ, bo sɔ ɖɔ mɔ, a hu visunnu ce tɔn. Ye wa hu gbɔgbɔ ɖokpo. Ye hu gbɔ ɖokpo, bo wa ze Josɛfu sin avɔ bo ze nylɔ do hun lɔ mɛ. Bo ze do hlan baba etɔn. Ɖɔ ni kpɔn, ɖɔ vi etɔn sin awu wɛ ya. Hwenu e sɛ vɔ ni yɛ. Kabi lala, ɖe mɛ ɖe mɔ, e mɔ ɖɔ mɔ vi mitɔn avɔ gevun mɛ lɔ wɛ. E bɛ avi. Kanlin nylankan ko hu i ɖu. Nugbo nugbo, ye ko hɛn Josɛfu tlɛn do vovo. Jakɔbu sɔ hɛn avɔ etɔn tlɛn. E hɛn avɔ etɔn tlɛn. Bo yi oɖɛ vɔ do ada etɔn go. Dagbe dagbe. Bo blawu na visunnu etɔn azan susu. Visunnu etɔn lɛ kpo vinyɔnu etɔn lɛ kpo sɔ fɔn nado miɔn xomɛ nɛ. E ma yin xomɛmiɔn. Shigba e gbɛ nado yin xomɛmiɔn na, na e ɖɔ mɔ, na awublamɛ wɛ nyɛ na zɔn yi oyɔdo mɛ xɛ ovisunnu ce. Otɔ etɔn sɔ vi avi nɛ. Susu tlala. Genèse 44, verset 29, verset 31. E vi avi nɛ susu. E blawu. Mais e tin mɔ ɖɔ mɔ, e ma vi avi na shiɔ gba. E ma vi avi na shiɔ. E na vi ma. Na e ma mɔ exɔ lɔ mɛ ba. E na kɛn biɔ e ma shiɔ ba nɛ. E nɔ vi jɛ mɛ. E vi avi. Na wo ylɔ vi mitɔn ku. E vi avi. Susu, susu, tlala. Lokpo lɔ sɔ yi sɔn de. Nyɛ sɔ ɖɔ mɔ. Egbe, e bɛ kpo fifli. Mi na biɔ hwɛhwenu, mi ma tunwun nɛ din. Hwɛhwenu kpɛ kpo to nukɔn kpɛvi ɖe ja. E gbɛ to vi lɔ flin. E do ya ɖɔ mɛ ku e ɖo na flin, e na flin, e na flin. E na ba yi oflin etɔn, e na ɖo na flin. O nɔ mi de fi to sɔ e wa yi ɖayi. Verset 35 du livre de Job. Visunnu etɔn lɛ kpo vinyɔnu etɔn lɛ kpo sɔ fɔn nado miɔn xomɛ nɛ. E fɔn nado miɔn xomɛ nɛ. Shigba e gbɛ nado yin xomɛmimiɔn na. Na e ɖɔ mɔ. Na e ɖɔ mɔ. Na awublamɛ wɛ nyɛ na zɔn yi oyɔdo mɛ, yi visunnu ce de. Otɔ etɔn sɔ vi avi nɛ. E vi avi nɛ. Genèse 39, verset 1. Psaume 105, verset 17. Ye ko hɛn Josɛfu jɛte wa Egipti. Potifali, ogan Falo tɔn ɖe, ogan agboxɔtɔ tɔn, Egiptinu xɔ ɛ to Ismaɛli lɛ si. Dagbe dagbe. He hɛn wa jɛte wa finɛ. Psaume 105, verset 17. E do omɛ ɖe hlan nukɔn yetɔn. Ye sa Josɛfu do devigbenu. Ye sa Josɛfu do devigbenu. Na hwlɛngan yetɔn to manywɛ mɛ. E ma ka yin alɔ mɔnkɔtɔn mɛ wɛ ye na sa ɛ gbɔn gba. Donc, mi nɔ wa mɔ ɖɔ mɔ, mɛɖe lɛ tin bɔ ye ɖɔ ye ma nɔ vi oshiɔ. Ma nɔ vi oshiɔ gba, ye ma gan vi avi hwenu ɖe mɛ lɔ ku gba. Ye ba ɖo na flin, ayisun lɛ ma tin. Mɛ enɛ ma hia Bibeli ganji. Bibeli lɔ sin akpali hia wɛ e te. E ɖo na gɔ biɔ Bibeli mɛ. Mi na ze hwɛxo he do nukɔn to ya awetɔ Samuɛli tɔn mɛ, ta etɔn 3, afɔ etɔn 27 wa yi 31. Hwenu ɖe Jɔbu sin nɔvi lɛ tin, bɔ hwenu ɖe ahwan tin to Saulu sin ogbɛvi lɛ kpo Davidi sin gbɛvi lɛ kpo mɛ. Abinɛli ahwangan Saulu tɔn, e hu Jɔbu sin nɔvi ɖokpo. Nɔvi lɔ godo nɛ bo to tukla do e. E ɖɔ ni lɛkɔ, e ma jlo na lɛkɔ. E na xɔ avun xɛ mɛ ɖe ka yin wlɔ ɖe mɛ ɖe lɛ trɔ hwan do xomɛ nɛ. Enɛ wɛ to xomɛ na Joab. Bɔ hwenu ɖe kɔndokpɔ wa tin to ahwan we lɛ shɛnshɛn na axɔlu Saulu ko ku wutu, bɔ Abinɛli ko jlo na lɛgɔ wa Davidi de. E hɛn owɛn wa do Davidi bo lɛkɔ je kɛlɛ bɔ Joab gɔ bo ylɔ ɛ do la. Wɛ zɔn mi ɖo na nɔ nyi miɖe to ayigba ji. Ɖɔ nu ya mi ni ɖe kpa nɛ. Mɛ ɖiɛ ma lɛn ɖɔ na hu emi wɛ te. Ɖo ma kpe ji ahwangan ɖaxo wɛ mɛ ɖiɛ. Okpa na ɖe ni wɛ te kpo, hi jɛ dɔn sɔn akpa mɛ kpɔn bo sisɛ do xomɛ nɛ kpɔn. Mi wa kpɔn nu e jɔ to Izlaɛli mɛ to gbe nɛ gbe kpo Davidi kpo sɔmi. Hwenuena ye hɛn Abinɛli lɛgɔ do Eblɔni, Joabi yi jɛ akpa ɖokpo biɔ gblagbla hɔngbo tɔn mɛ, nado ɖɔ xo kpo e kpo abɔɛ abɔɛ, bo sɔ xo e to finɛ sɔn hoto, bɔ ewɔ ku. E sɔ nu yi sɔn hoto bɔ e ku. Na ohun nɔvisunnu etɔn tɔn, Asihɛli tɔn. Verset 29. To godo mɛ, hwenu na Davidi se. Hwenu na Davidi se. E ɖɔ mɔ. E ɖɔ mɔ. Nyɛ kpo axɔlu ce kpo tin matin hwɛnylan. Nyɛ kpo axɔlu ce kpo tin matin hwɛnylan to hwɛxwe he mɛ. To Oklunɔ nukɔn. Ohun ma gan kɔn do ayigba gbɔn alɔ mɛɖe tɔn mɛ. Wɛ wewe to ɖiɖɔ. Zɔn mi. To Oklunɔ nukɔn kaka do yi sɔn ohun Abinɛli visunnu Nɛli tɔn mɛ. Gbɔ e ni flɛ jɛ ota Joabi tɔn. Mɛ hu i lɔ, gbɔ ohun lɔ ni do mɔ nɛ bo flɛ jɛ ta etɔn ji, e ɖɔ mɔ. Kpoɖɔ jɛ oxwe otɔ etɔn tɔn ji. Kaka jɛ baba etɔn sin xwegbe ji, ovi ɖe na ji lɛ, okun ɖe na do te lɛ, kaka na hwɛndo awo mɔ, gbɔ kpo lɛ kpo ni sɔn ɛ ɖi avɔ, e ma ɖo alɔ ɖe mɛ. A sɔ ɖike ye din sɔn oxwe Joabi tɔn gbe mɛ. He tindo azɔn ohun tɔn blo. Nyɔnu ɖe nɔ kɔn oho, e ma na tɔn sɔn xwe lɔ gbe kpɔn, na ohun wɛ kɔn ɖ'ayi. Zɔn mi. Kavi he yin okpotɔnɔ ɖe. He yin kpotɔnɔ, okpotɔnɔ, okpotɔnɔ ɖe, e ma na tɔn sɔn xwe lɔ gbe, e ma ya we. Kavi he dɛ do okpo ɖe ji. Kabi he nɔ vudo kpo yɔn bɔ anihu etɔn e kɔcɔ. Kavi he jai gbɔn ohi dali. Kabi ehe e tɔn bo yi ɖu kosɔ na nu nylankan bɔ mɛ nylankan lɛ hu i dlan ali ji, wɛ mɔ sɔ to ta fɔnu. Kavi he ba akla kpo blo. Kabi huvɛ. Huvɛ ma, kabi zɔn mi wɛ kpo ɖokpo. Nu tlo kpo wɛ ye lɛn do ta nɛ mɛ hu hlɔn, bo yin ɖɔ mɔ e hu gbɛtɔ, bɔ mɛ lɔ sin ohun e kɔn do ayigba ji to xwe lɔ gbe. Ye na nɔ ji ovi azan ma kpe, nyɔnu lɛ na nɔ kɔn oho to xwe lɔ gbe. Ye na ji nukuntɔnɔ bɔ na ji agadanɔ to xwe lɔ gbe. Ye na ji kpotɔnɔ to xwe lɔ gbe. Ye na nɔ ɖu kosɔ na nu nylankan, awɔjɛ ma tin na ye to xwe lɔ gbe. Gbɛtɔ na nɔ yi kpo ta kpo, nɛ tɛ wutu e gbo adɔ bo yi ojlo etɔn do hu gbɛtɔ ɖe. Mi vɔ we lɔ hia, we lɔ nɛ mi na mi nɛ. To we awetɔ Samuel tɔn mɛ. Mi vɔ hia ganji bo kpɔn nu e ɖɔ ɖe mɛ. Wɛ zɔn mɛ lɛ to nezin ɖe, mi to nezin dodo. Mi to mɛ lɛ gidi. E to eɖe gidi. Bo na jiya kaka. Hwɛndo tɔn na sɔ jiya kaka. E na ji ka bo na ji tɔxɔlu to xwe lɔ gbe. Oxwe tin bo yin ɖɔ e nɔ tɛ osho awo, e nɔ tɛ shian awo, e nɔ tɛ clokpo. To fi din, to tomɛ fi din, e nɔ tɛ shiɔ. Nɛ tɛ wutu, nu e baba etɔn ɖaxo lɛ nɔ wa ɖayi wɛ yin ɖɔɖɔ mɔ, ni e biɔ mɛ ji to zan mɛ, ɖɔɖɔ emi na do ze nu to mɛ si, e sɔ nɔ hu mɛ lɔ lɛ ɖe yi, e nɔ dɔn yi gbɔn mɛ lɔ lɛ go. C'est pas possible. Afinnu, afinnu na yin na do ɖokpo. Etɛ sɔ na sɔ dɔn yi gbɔn mɛ go? Bɔ atale wa di mɛ lɔ da mɔ nɔ kɛkɛ yi mɔ lɔ li ma to mɛ godo. Bo na yi sa kɛkɛ yi 50 000, 100 000. Mi gbɔn. Bo na do hɛn eɖe gble blebu. Bo na do va okun hwɛndo eɖe tɔn kaka do yi. Mɛ lɔ nɔ yi nɔ yi gbɔn mɔ. Mɛ kplɔn we nɛ wɔ. Nu ma hia yi nukɔn. Wɔ sɔ mi nɔ ɖɔ mɔ mɛ lɛ nɔ do ahwan wa sin ayi to wewe kɔn. Mɛ e ɖo gbɛ etɔn. E ze osɛn do e ji. Bɔ sɔ lɔ yi na xo do. Bo na do mɔ ogbɛ. Ma ka jlo na sɛkpɔ xo lɔ. Bo nɔ dindan gbɔn ali jale ji. Cɔci ma tin. Mɔ mɛ ali ma to ta na. Plaisir wɛ yin ko a ɖɔ e ni hu mɛ. Ohun lɔ e mlɔ mɔ xɔ fi ɖe. Nunywɛtɔ lɛ, ye zan nunywɛ shugba, ye ma gan ɖe ohun tɔn kpɔn gbeɖe, gbɛtɔ go jɛn sɔgan yi sɔn. Wala na gbɛtɔ. Nu akwɛ ma xɔ wɛ ma, bɔ jɛ na ze ko gbe ya. A ji agba o. Lɛ nɛ David lɛn do flɛ nɛ. E ɖɔ, ye ma na ba nukuntɔnɔ kpo to xwe lɔ gbe. Mɛ yi jlo do hu mɛ. Bon, ye na nɔ bɛ ovi etɔn lɛ sin oshiɔ sɔn nukan mɛ wa, sɔn ayilo ji wa nɛ to de ma ɖo awɔjɛ. Na ohun na yi axɔsu, mi mɔ ɖɔ he ma gbɛ wɔn na ohun. Bo yin ɖɔ ohun na do mɔ na we, bo na kpla we. Jérémie 35, verset 6. Nɛ tɛ wutu, a ma gbɛ wɔn na ohun. A yi wɔn na nɔ kɔn ohun ɖ'ayi. Enɛ wutu, ohun ma na tɔn sɔn xwe towe gbe. E na ji jiku. Ɖe na nɔ vudo do nɔ kpo yɔn xo. Azɔn jɛ mɛ ji, nu shikɔ sin azɔn lɛ, azɔn ma ɖi azɔn lɛ, e na ta axɔsu yi to okun lɔ go, kaka na tan ɖe, kaka na jlɛ ɖe, e ma ka yin egbe sin jlɛ, e jlɛ nɛ dɛngba wo ma. Génération de sang, e na axɔsu nɛ ka na xwe 1000, na to hwɛndo ɖe kɔn ohun go, na e nɔ yi axɔsu do go. Wozɔn, ni a mɔ nu jɛ go, a hɔn na wɛ. Enɛ wutu. Enɛ wutu. Le nyɛ to gbɛ. Le nyɛ to gbɛ wɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Nyɛ na wleawu na we hlan ohun. Nyɛ na wleawu na we hlan ohun. Ohun bo na sɔ do mɔ na we. Ohun na do mɔ na we. Mi mɔ ɖɔ hiɛ ma gbɛ wɔn na ohun. Mi mɔ ɖɔ hiɛ ma gbɛ wɔn na ohun. Enɛ wutu ohun na do mɔ na we. Ohun na do mɔ na we. E mɛ wɛ na sɔ nylɔ we do. Mɔ e ɖɔ angɛli tintan, angɛli tintan yi. Awetɔ sɔ yi. Atɔntɔ sɔ yi. Ni ɖɔ atɔntɔ wɛ tuntun ogo etɔn do tɔsisa ji bɔ e sɔ lɛzun ohun to we Apocalypse tɔn mɛ. Bɔ e ɖɔ din vi e ɖɔ mɔ, na e ko sɔn ohun yɛwhegan lɛ tɔn ɖ'ayi kpo gbɛtɔ flinfɛn to ayigba ji lɛ kpo tɔn wutu, hiɛ na na ye ohun bɔ ye na nu. Logbo ɖe, hwenu ɖe Mose biɔ Egypte, bo do ze okpo etɔn, bo do li otɔ lɔ to Egypte, etɛ wɛ jɔ? Mɛ lɛ kpo e hia enɛ ma. Ye ɖiɔ lɛzun etɛ? Ye ɖiɔ lɛzun ohun. E na na we ohun nu, a nu bo mu. Mose kpo Alɔn kpo sɔ wa mɔ. Ɖile Oklunɔ ɖegbe na ye ɖo. Ewɔ sɔ ze okpo lɔ daga. Bo li osin he tin to otɔ lɔ mɛ lɛ. Na dan sin na, na dan gblɔn na mɛ lɛ. A ze so biɔ mɛ ji to zan mɛ. Na ɖe hi do mɛ ji to zan mɛ. Ma dɔn hi gbɔn mɛ gbɔn. A fɛ mɔ fi do e ni nyina do ɖokpo. E Mawu gan ɖɔ mɔ, ye na fin do okun towe lɛ, ye na jaho do okun towe lɛ kaka do yi. A jlo ma vɔ sɔn xwe towe gbe nɛ. Amɔ ɖɔ a na dɔn yi gbɔn mɛ go, ɖɔ emi to mɛxo, emi to ma to lita na mɛ. Ni a ma lɛnvɔjɔ. Ayi wlɔ mɛ mi lɛ dɔn, jɔ tɔn mɔ, mɛ mɔnkɔtɔn ma tin. Ahɔluɖuta lɛ ma ɖɔ, ma gan tin to gbe mɛ lɔ fɔn ɖɔ mɔ, emi lɛ ya ahɔluɖuta, ayi wlɔ lɛ kpɔ alɔ mɛ nɔ. Hwenɛnu Nebukadnezar ba yi ekpɛ wɛ. Ne do fɔn ɖɔ mɔ, hɔnmɛ ɖaxo e be mɛ alɔ jɛ gba. Ye ɖi e lɛzun kanlin, bɔ e ɖu gbe ɖi oyin, bo nu ogbɔnsin lɛ, bɔ ahun ja do e ji, bɔ jikun nyɔɛ, bɔ hwehun do e ji, bɔ e yi alɔ do basi afɔ, bɔ e do kpe ɛnɛ ɖi kanlin, bo wa nu ɖi kanlin. Nɛ tɛ wutu, oxo ɖe ma jɛ to sɔn nu etɔn mɛ. Ahɔluɖu mɔnkɔtɔn ma tin to ayigba ji, bo na ɖɔ mɔ, emi lɛ wɛ gɔ na mi, mɛ ɖevo lɛ ma tin. Ye na ɖi e lɛzun aɖi ɖe. E ma kpe, ye na yi afɔ do nyinyɔɛ. Azɔn mi ni gɔbiɔ mi do mɛ. Gbɛtɔ ma yin nuɖe ji ye nɔ dli do. 2 Samuel chapitre 3 verset 39. Owe awetɔ Samuel tɔn. Bɔ nyɛ to egbe nyi maɖoganɔ, tlɛ nyi axɔlu mɛ yi amisisa ɖe ɖe. David ɖɔ mɔ, sɔ le ye nyi axɔlu mɛ yi amisisa ɖe sɔ. Ovi sunnu atɔn Zeluya tɔn he lɛ gbɛ to xu lɔ nɔ yi wu gan mi. Nɛ tɛ wutu, ahwangan atɔn enɛ lɔ lɛ, Joab kpo nɔvi etɔn lɛ kpo, nu e ma zɔn ye lɛ lɔ lɛ wɛ ye nɔ wa. Ye nɔ hu mɛ bo nɔ ze do kɔ nɛ. Wɛ sɔ ɖɔ mɔ, sɔ le ye nyi axɔlu mɛ yi amisisa ɖe sɔ. Ovi sunnu Zeluya tɔn he lɛ gbɛ to xu lɔ nɔ yi wu gan mi. Mɔ wɛ ɖɔ to hwɛhwɛ lɔ mɛ, jɔ ni gbɔ na mi. Fo mi sɔ mɔ yɔn na kan mɛ.